Tab tom nyob no peb cov Hmoob, sab pem no mas yog lawv lwm haiv neeg. Thaij ib npaij nram tsev. Pom Maiv Luj los Maiv Luj twg ne? Nram tsev no na. Hauv lub hleb no na. Hauv lub hleb na. Hais li kaj ntug yuav hum yuav tsaug yuav mas. Tab tom noj, tab tom noj kua dis, hauv pej xej, noj noob taub, noj nplooj qos ntoo, noj nqaij kib, nqaij kho nplooj qos ntoo, yog nqaij kho nplooj qos ntoo, tab tom noj qos ntoo kho. Cov tom no yog lawv cov, ho cov tom no yog peb cov. Lawv nqa qaub los. Nram no coob coob na. Lawv nqa ib tais tshiab los na npaij no. Txhob tais pem no. Lawv nqa ib tais qaub qaub los na, laj noj tag. Muaj qwj os. Tab tom noj noj. Coob kawg li no na. Thaum no tsaus ntuj twb 10 moos nyob thaum no. Ces peb cov phooj ywg lawv yog cov neeg, lawv yog lwm haiv neeg no tsis yog peb Hmoob, tab sis nws niam tau tso sawv daws tseg ces peb nyob ua nyob ua ze zog peb tuaj nrog lawv zov hmo na. Tej zaum kaj ntug mam coj mus zais no na. Kaj ntug mam coj mus zais na, tam sim no peb tab tom tuaj nrog lawv zov hmo 10 moos na. Ob rooj no ces puas yog peb cov Hmoob? Rooj los rooj thib peb no puas yog peb cov Hmoob? Rooj sab tom ntej no ib co poj niam Hmoob xwb. Ho dua cov ces puas yog lawv cov neeg ntawd xwb no na. Tab nyob ze zog peb tuaj koom ua ke na. Peb tab tom noj mov, noj zaub na. Tab tom noj coob kawg tab mus tsev tas os. Mus tsev ib npaug npaum no thiab. No yog hauv tsev na. Tam no yog hauv tsev na. No mas yog qhov chaw hauv tsev no. Hauv tsev no na. No yog lub hleb no na. Hleb, duab ne. Duab no. Hauv tsev no na. Coob kawg na. Coob sawv daws nyob ua ke no txog qab nrog tsev na. Cov no ces cov xeeb ze xwb na, cov nyob tsev no. Yog nom ntsoov na. Coob kawg mus tsev tag. Yog tsawg xwb thaum no. Qhov chaw ua zaub ua mov nyob puag tod.